Puchim T20 Cricket Tournament Championship ke pamanpan Lokso tok bi youth club hin pencepat pi ponsi therini phai krit roxier ni Lokso tok bi pathu aklama long Puchim T20 Cricket Tournament Championship ke pamanpan Sonsi ke chengsier ni dena rong kuli terang club lapen hawar ke chingrum club atumang bong pathu pon Blang bang swalong hawar ke chingrum atum chepa hai ponsi man of the match bijoy terona hin pen chipalong pon Adun thu norak a club lapen Hatipara club ang bong pathu ponsi Hatipara club atum chepa hai lapen man of the match Samir Bosamatari hin pen chipalong pon Bangso ke pathu ke chengsier ni along man peng aluhi Lokso tok bi rong rong asar Babu tok bi rat cyclem bang phurajip hangchola pen Puchim T20 Cricket Tournament Championship Mephu Bhokto hanse pen chenglok ke thege ding atum chetong dun dena rong pen prophat rong pharnang ke palia birta Malong News Tum kelang bom lake Malong News 24/7 ham phanga pharman klar da kabirta